mantong, meusigoe ngon droeneuh poh 7 neubeudôh. Nyang keudua, apabila saboh rumoh hana seumayang, laknat Allah neupeutreun lam rumoh tangga nyan, hilang beurkah reuzeuki. Péng na, itamong na, tapi teubiet. Kiban itamong teubiet? Mupok sinyak, puléh sinyak, sakét mai, puléh mai, mupok cucok. Pokoknya péng teubiet, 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 hilang keberkahan. Sidroe ureuëng mantong tan seumayang rumoh, ban saboh rumoh bermasalah. Contoh, saboh rumoh limong boh kama, peuet boh kama na seumayang, na saboh kama treuk ilikot hana seumayang. Gara-gara jih hana, ban saboh rumoh rembeh. Cok batée sineuk ubée boh u, tacruk ucong kama likot, na deuh deungoe su trok kama keue? Bum, deuh deungoe keu nyan. Sebagaimana deuh deungoe su ubong nyan, meunan kheueh teugeujok laknat keu ureuëng tan seumayang nyan, ban saboh rumoh bermasalah. Na deungoe? Na deungoe? Memang meunyoe bak keubah seumayang alasan siribée. Bismillah. Alasan sibok sabe, alasan sibok diglek, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureuëng agam. Ureuëng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée, alasan bah siat teuk, teungoh lalée lam poh reuteuek, preh jabatan bék ôk teuk, dang-dang diwoe aneuëk, preh jabatan bék ôk teuk, dang-dang diwoe aneuëk, प्यार की कश्ती में है. Anjur boleh ya. Bukai lé. Keujeuet umi bék beu seumayang. Na deungoe mak? Hai. Makhluk nyang paleng sempurna neupeujeuet lé Allah kon nyoe manusia. Nyoe bukon? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak neupeujeuet tanyoe lé Allah, kita punya akal, punya nafsu. Bék seunang, lagak rot diri kejadian, bukan di sisi rot penilaian mi aduen, rot penilaian mantong gét manok ngon ureuëng. Mak na manok i rumoh. Singoh beungoh mak cok breueh saboh reugam, neucruk likot moh neuhôi manok. Icet matang cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon pangwa cit. Krrr. Ijak manok. Na akai manok? Hah? Peugah na. Manok hana akai tahôi ijak. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bèk. Ijak kaméng? Padahai bèk takheun, tapi ijak cit. Tajak u lampôh, nak tapula bak bi. Na makhluk Tuhan tukang kuku boh bi sana neh. Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui, idang pih plueng. Bui hana akai tapi crok i. Manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana gét deuh lôn deungoe kaméng peue ureuëng. Na geubeudôh bak geuduek. Ha, kaméng meudeh. Nyang keujeuet kan? Mata na deuh kalon meuseujid, tapi hana ipeurumeuen. Geupinyueng na deuh deungoe azan, tapi klo. Rhoma Irama pernah menjawab. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, mata na ikalon tan. Geubinyueng nyan ideungoe han, pakon? Karena itôb oleh até nyang bermasalah. Meunyoe meunan jamaah nyang dimuliakan Allah, mari tapeumulia agama Allah, tapeumulia syariat nyang neubai Nabi, tapeumulia Nabi, neujak tueng seumayang lewat Isra dan Mi'raj, bék neukeubah seumayang. Nan deungoe? Nan deungoe? Mulai malam nyoe, lheueh Isya kaza Isya, lheueh Suboh kaza Suboh, lheueh Luho kaza Luho, lheueh Asa kaza Asa. Cukôp jai seumayang nyang ka u likot takeubah. Nyang geukheun taubat, bék neupike taubat singoh beungoh langsong meusyar'i, kon. Ya agam-agam jak u meuseujid, kupiah teulôb langa, ija krông teulôb kanot. Kon, peusit nyang ka u likot, tarek bak thot, puasa tinggai kaza, seumayang tinggai kaza, zakeuet tinggai kaza, nyan taubat, meunyeusal u likot, beunci u likot, cita-cita han taulang lé bak buet maksiet nyan, nyan makna taubat. Meunyoe meunan ureuëng syik lôn nyang beubahgia, woe bak thot até abak. Putra, mulod beu-ikhlas, bék na ata hareuem, bék na peurbuatan haram. Nyang keudua, itu poin pertama. Poin nyang keudua, jadikan Muhammad suri tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak diri Muhammad contoh-contoh yang baik yang dapat kita contoh agar kita bisa membawa dalam kehidupan siuroe-uroe. Malam nyoe lôn peugah saboh riwayat tentang akhlak Nabi yang paling mulia, yang membuat kita cemburu pada malam ini. Nabi Muhammad bak saboh uroe neuwoe bak saboh teumpat. Neuwoe bak peuperangan, neupiôh hék Nabi bak saboh teumpat iyup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui, lewatlah Yahudi. Yahudi nyan ka barokon ka ipreh-preh Nabi, ineuk poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe ngon sahabat. Maka uroe nyan Nabi sidroe, maka Yahudi nyan ihampiri Nabi, icok pideueng lam kieng, ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, soe bantu kah uroe nyoe Muhammad? Barokon sabe-sabe ngon sahabat kajak. Nyoe sidroe kah Muhammad, soe bantu?" Ci seuôt. Maka geuseuôt lé Nabi, "Hana nyang mampu bantu lôn keucuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akhirnya, lheueh neukheun nama Allah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue geukheun Nabi? "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Soe bantu kah?" Langsong leumoh, leuphép, leuphop. "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Hana nyang tulông lôn Muhammad, keucuali gata ka peumeu'ah desya lôn Muhammad." Nyan eu bang. Ureuëng rupanya raya su meunyoe gohlom talo. Bunoe kucang, bunoe kuteupue, ah. Blak talo, leumoh, ureuëng-ureuëng gadôh na meuho ju. 5 thon ukeue barô deuh lom. Boleh peutalo ho muka ilée. Ha, akhirnya, peue neukheun Nabi, "Nyoe pat pideueng cok keu kah pulang, bék lé muulang, keusalahanmu aku maafkan." Akhirnya, itugom jaroe Nabi, "Muhammad, tapeumeu'ah desya lôn Muhammad. Beuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya dia masuk Islam karena sifat Nabi paling mulia. Tanyoe ureuëng Cot Matang khususnya, nyang ka tamulod cinta Nabi uroe nyoe, cok iktibar. Sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe Cot Matang malam nyoe beujeuet keu ureuëng peumeu'ah gob. Neutem? Umi, neutem? Bit, hi muka han sang. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até. Kok peumeu'ah Teungku. Teuma jih Teungku kan hana peumeu'ah Teungku. Sakét that Teungku, sakét that Teungku. Nyoe bak droeneuh kupeugah Teungku. Pakon? Neukira aju kan, yue kira pada nyoe. Neukira aju Teungku kan. Nyan si Ernawati nyan ngon lôn Teungku. Kamoe saboh dinas dua amoe. Awai SMP meusapat, SMA meusapat, kuliah meupisah. Beurasa lewat P3K meusapat keulayi kamoe Teungku. Lawét nyoe kok tiga ijak bak lôn Teungku, sabe-sabe ijak u rumoh lôn. Ipeugah rumoh lôn na peumapla meuculok lincah ngon lôn sabe Teungku. Iba eungkot imagun inoe teumasak ipuwoe meujanjang geupuwoe eungkot lé yah sinyak lôn itagun lé jih ipuwoe keudeh beujadah meudeh ka ipuwoe eungkot kupeue ipuwoe ureuëng bloe eungkot. Han kupeumeu'ah Teungku. Meunyoe bicara cok lakoe han kupeumeu'ah. Neutem peumeu'ah. Neutem. Ayah neukheun neutem meunoe peusit. Pakon han tem meu'ah? Jawaban sakét, pakon sakét até? Karena até hana beutôi. Malam nyoe lôn peugah beuh, nan turi siapa itu orang baik. Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti. Meunyoe reuneuh mantong sakét até watée peusakét até lé gob, tanda kita bukan orang baik. Nyang keujeuet kunci seunang-seunang bak até. Meunyoe até masalah, gob bloe moto, tanyoe sak nafah. Gob bloe Honda, tanyoe ék darah. Gob bloe keulokaih, barô ipuwoe keulokaih gohlom iculok cok pih, itanyoe sijuek teumeukhép-khép. Gob jak ngon lakoe, tanyoe meunyék-nyék rumoh. Lakoe barô. Abéh hayeue nyan. I gob na lakoe barô, i reuneuh meulakoe tuha tan. Até brok. Ha, mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan mi, malam nyoe neucoba untuk meurunoe peumeu'ah gob. Orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaafkan. Umi, ayah, watée tanyoe ka tapeumeu'ah gob, sama dengan tanyoe ka tapeuglah gob bak apui nura. Ladôm ureuëng geukheun, "Hana kupeumeu'ah, bah beujra keudeh." Na ureuëng kheun? Ha, deungoe keunoe. Kon gob jra, droe teuh jra. Ai, kalon keunoe. Nyoe pintoe syeuruga. Itanyoe ka jatah tamong syeuruga. Keuneuk tamong-tamong treuk lam syeuruga. Gara-gara han tatem peumeu'ah gob, han jeuet-jeuet tabuka pintoe syeuruga, kareuna ureuëng nyang han tapeumeu'ah nyan jak lét tanyoe, jak seutôt tanyoe. Oh, adong ilée. Soe kah? Lôn. Soe lôn? Faudan. Faudan toh? Faudan Lawasari. Peue salah kah ngon lôn? Bang Li, neupeumeu'ah lôn beuh. Pakon? Nyang sét-sét inong droeneuh lôn. Han jeuet-jeuet ku. Boh bék hék that droeneuh kan, lôn pih hék kupeugah. Kuboh cuntoh saboh. Neujak intat linto bak simpang Lawasari, ék moto nak jak u Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék saboh, si kakak saboh. Teutôp moto bus Pelangi. Ayah ka lam moto. Adék nyang ubit meuklik teuk. Wah, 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 wah. Ayah sayang keu adék, geukheun bak supir, "Bang, lôn treun siat jeuet." "Jeuet," kheun supir. Rab geutreun, geukheun bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak, paleng-paleng 3 minggu keu ayah woe." Adék beugok ngon mamak beuh, muah geutuwah. Geuék lam moto, geupike kan ka aman, gohlom ka iklik kakak. Ayah adék geutuwah. Tanyoe na geutuwah, peue lôn kon aneuk ayah? Kakak palak li ma ayah. Bahasa awak Cot Matang, palak li. Ai, bahasa Indonesia dan peugah haba beuna lam kamuih. Uroe nyoe cukôp le lebai-lebai that lôn kalon. Lôn deungoe-deungoe keudeh merdu deh. Dia nak mamak makan mi caluk, ya Allah, aduh, enak li, enak li, enak li, enak li. Hana lam kamuih, enak li, enak li, enak li, hana lam kamuih. Nyan meunyoe lebai i luwa, takot lebai lam seumayang. Le pakèk lukôm, usalli. Sang-sang ka adoe Syahrini. Bèk. Nyan, maka geukheun bak supir, "Bang, neudong siat treuk jeuet, si kakak aneuk lôn ka iklik." Ikheun lé supir, "Jadeh kajak peue han?" "Jadeh, Bang." "Bagah katreun laju." Rab geutreun, blub geutuwah si kakak, blak geuék lam moto. Ka aman, gohlom ka iklik peurumoh. Maka mungken tacôm bak simpang Lawasari hana mangat keu lé gob. Ujong-ujong cok peurumoh aneuk kuwoe Cot Matang, trok lakoe geujak u Medan. Pakon han trok, gohlom glah ngon ureueng ili, meunan kheueh syeuruga. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe han tatem peumeu'ah keusalahan orang la. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyang keujeuet mak nyoe tanyoe malam nyoe si ureueng meudesya-meudesya mandum. Maka beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah gob. Umi yang berbahagia. Berbicara tentang dosa, taubat dosa geubagi dua. Na dosa ngon Allah, na dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat lagèe lôn peugah meunoe, meunyeusal keu dosa, beunci keu dosa, cita-cita han taulang lé. Tapi na saboh treuk nyang hék bacut, dosa ngon manusia. Geutamah saboh teuk syarat, putra, na tacu ata gob jok pulang, na taupat gob lakée meuáh. Hana meumada jak lakée meuáh lagée lakée meuáh beungoh uroe raya. Uroe raya keundong banja mak-mak jaroe. Ureuëng agam, tapi ureuëng agam, "Salatullah, salamullah." Bak babah, lahé batén. Lahé batén. Lahé batén. Nyan lahé peue, batén peue? Ureuëng inong simuwak-wak, "Ya Allah, Kak Nur, lahé batén nyan muah-muah lom. Pok-pok mieng lom." Ah, ndak boleh cakap macam tu. Pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe upat gob. Barô sah taubat upat nyang taupat gob menurut pendapat Imam Al-Ghazali adalah wajéb sebutkan apa juzuk upat. Umi neupeumeuáh lôn beuh. Ka lôn kheun keu droeneuh lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Peugah lagée nyoe, lagée nyoe. Ci seuôt, teujeuet peugah. Sigoe teuk teujeuet peugah. Meunyoe hana teujeuet peugah, mulai malam nyoe bék that meucot-cot asoe neuh keu gob. Ha? Karena mak kan buet mupat nyan hana payah mukadimah jih. Dah na penghormatan inan jih. Bék neupike nyang meusapat ubena ibu PKK na hormat-hormat hana. Penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik, keu inong Ku Imum, keu inong tuha peuet, keu inong tuha lapan. Mari sama-sama taupat inong sekdes. Hana payah. Ya, hati-hati. Kedua, pendapat Syekh Hasanul Basri geukayét bacut. Meunyoe desya upat gohlom ipeutrok bak ureuëng nyang tamaksud, óh lakée meuáh hana payah peugah asoe upat. Lôn lôn upat droeneuh Pak Geuchik. Pak Geuchik gohlom geupeutrok asoe upat keu droeneuh. Óh lôn jak lakée meuáh hana payah peugah asoe upat nyan pakat, karena gohlom geupeutrok. Ini pendapat Syekh Hasanul Basri. Meunyoe meunan umi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, tanyoe mandum manusia nyang peunoh deungon desya, na pengen taubat? Hai, Nabi Adam awai pat geuh? Hana geuseuôt lé. Ka bangai kée lom. Mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu, lôn peugah droeneuh tukang eu. Mak, meuseu malam nyoe pendakwah kon kusyukur. Abdus Somad. Ureuëng puluhan ribu ureuëng deungoe. Watée geuteumanyong lé Abdus Somad tanto seuôt, nyan Abdus Somad lagée peutinju hana lawan. Nyoe keuh meunoe, syarat dakwah, son beumangat, badan beufit, ureuëng beukonek óh tapeugah haba. Kampom ka kiban ho, ma meunan. Jadi, han bangai gob ceumeugoe. Ka? Nyang keuh kadang-kadang na ureuëng dakwah paleng cukup mantap. Bahkan teutrok gampông tanyoe hana paih. Nyang keuh nyan teuteumanyong kiban. Bukan lé. Ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, Umi, Nabi Adam awai lam syurga. Neunikmati indah syurga bersama Siti Hawa. Allah melarang Adam payoh boh kayée nyang ipeunan lé Iblih boh khuldi. Gara-gara Adam, satu kesalahan Nabi Adam neupajoh boh kayée tersebut, Adam neupeuteubiet lé Allah dari syurga hingga geupeutreun keunoe u donya. Adam lam syurga saboh salah, u donya geupeutreun. Itanyoe uroe nyoe i donya meuribée salah, lakée syurga na cocok? Adam lam syurga saboh salah, u luwa geupeuteubiet. Itanyoe i luwa dum salah, lakée tamong u dalam, cocok? Karena han cocok nyan keuh tubu ilallah taubatan nasuha, taubat kepada Allah. Nan deungoe? Nan deungoe? Boh bék lé. Nyoe dubnoe ka hi umu neuh. Igoe ka lagée-lagée igoe dianggon. Muka neuh ka abéh krok-krok lagée pliek tho ka hi dum. Ah, boh ka. Ci neubayangkan malam nyoe neujaweueb sigoe beujujur, enggak ada dusta di antara kita. Hai, seulama tuha neuduek nan hi neuh ka. Na pernah ka neurôk ie mata teuingat keu desya? Nah. Nah. Bék na klik lakoe cok igob. Nyan hana si. Ya Allah. Peue cok lakoe lôn, ya Allah. Nyan hana geuduek, hana geupeureumeuk ie mata nyan. Ie mata nyang rô teuingat keu desya, geutampong lé malaikat, geuplè lam neuraka leupie dari ujong ôk trok ujong gaki. Tapi ie mata nyang rô kana lakoe meukawen dua, teuh geuplè lam neuraka, geuplè bensin. Hati-hati. Ya, meunyoe meunan jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Iktibar yang pertama lahir Muhammad, sebagaimana Nabi mudah memaafkan orang lain. Mari tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya sesama. Nyang keudua, nyang keudua, apa iktibar kita ambil lahir Muhammad di tengah-tengah jahiliyah? Jahiliyah pecah belah, udeb meukabilah-kabilah, udeb meukelompok-kelompok. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan, rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Dari menyembah berhala Latta wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue teuma tacok iktibar lé ureuëng gampông Cot Matang, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa da. Bék paké pa, Nabi lahé geupeusaboh um. Tanyoe bék paké-paké beumeusaboh. Cot Matang na paké-paké ureuëng? Hana. Na dawa-dawa? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Paké ureuëng lhée boh faktor, abang. Nyang peurtama harta, keudua takhta, keulhée wanita. Harta, takhta, wanita, penyebab kehancuran. Adoe ngon aduen meureugam-reugam boh soh, meumat-mat parang bak peurae lampôh. Na keujadian? Hah? Rayeuk keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Ikheun lé adék bak abang, "Bang, meunyoe lagée nyoe cara neubagi, han kutueng ilôn." Ikheun lé bah, "Han katueng keu tan keuh." Ikheun lom lé adoe, "Meunyoe nyan tutoe neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Ikheun lé bang, "Ikah pih keu adoe lôn." Palak teuh abang, ka that tanda beuh, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté? Ineuk peugah kon meunan, maté kah han kujak lôn, maté lôn bék kajak kah, gabuek, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Pakon paké? Gara-gara harta. Rumoh blah noe paké ngon rumoh blah déh. Gara-gara seurayong rumoh, ié ujeuen rhot jeuet keu dawa. Jeuneurab ibat jeuet keu dawa. Manok blah déh raya su ikuek jeuet keu paké blah noe. Nyan ban-ban manusia. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, hana rayeuk peukara harta, nyang rayeuk masalah putra. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan, han tamong syeuruga. Walau neujak u haji tieb thon, walau neujak umrah tieb buleuen, arai teubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh syarat. Nan deungoe. Nyang keudua, paké ureuëng jabatan. Nyoe karab paké lom bak keuchik. Piléh keuchik barô, meukab lom treuk. Piléh keuchik paké ureuëng, piléh dewan paké ureuëng, piléh bupati paké ureuëng, piléh gubernur paké ureuëng. Maka ka na geupeuingat lé Mualem, bék syeh-syoh. Teungku. Piléh caleg paké ureuëng, malam nyoe lôn peuingat. Silahkan berpolitik, kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak lah menentukan siapa pilihan hati, leubeh-leubeh ukeue piléh keuchik barô. Silahkan berpolitik, silahkan. Silahkan mendukung siapa pun yang kita mau, itu hak kita. Tapi tolong, berpolitiklah yang bijak, tanpa saling menginjak. Berpolitiklah yang bagus. Berpolitiklah yang sopan. Bék saling menuduh-menuduh. Itu tak boleh. Maka geupeugah lé ureuëng tuha, politik nyoe lagée ureuëng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudée droe, deungon catatan bék peubrok barang lam keudée gob. Droeneuh peugah ju barang keudée droe neugét, silahkan, tapi bék neupeubrok barang lam keudée gob. Nyang keudua, dalam berpolitik, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Na calon keuchik ukeue dua droe, keuchik A ngon keuchik B. Lam gampông na peundukong keuchik A, na peundukong keuchik B. Peundukong keuchik B han item dukong keuchik A, kareuna na keuchik B. Peundukong keuchik A han item dukong keuchik B, kareuna jih na keuchik A. Meunan beucarông. Sebagaimana tanyoe han tatem dukong gob, kareuna na ata droe teuh, meunan cit bék tapaksa gob beuidong blah tanyoe, i gob pih na ata droe. Uroe nyoe weueh teuh, ék caleg gob, lôb nuraka tanyoe. Gara-gara tadukong dewan nyang tausung, beudôh tanyoe koh sipanduk gob. Beudôh tanyoe tumbok gob, nyang cok gaji gob, nyang ék moto Pajero Sport gob, nyang ék moto mewah gob, nyang duek bak parlemen gob, nyang meukab tanyoe. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Bék neumabeh, bék neumabeh, bék neumabeh. Nyang keujeuet tanyoe lagée ureuëng awai peugah cit. Roh meubiet-biet bak ata pura-pura, roh pura-pura bak ata biet-biet. Politik itu pura-pura, tapi tameubiet-biet, tameuklok-klok, tameupake-pake, ka seb, bèk dawa-dawa lé, ka jeuet. Ka jeuet lagèe nyoe nanggroe, ka lagak nyoe. U meulasah ka mangat tajak, u blang mangat tajak, keudè kupi jan tawoe jeuet, ka jeuet nikmati nyan jeuet, bèk peugah gasoe. Bèk sabe-sabe na provokator lam daerah. Ka seb, nikmati hasil nyang ka na nyoe jeuet lé. Kiban geubri lé Allah bacut-bacut. Peudada ka iteubiet meuh. Hantom tadeungoe beureukoh glé pada ka na inoe. Geubri nikmat bacut, nyang penting beutaat keu Allah Taala, geujok lé Allah. Pantai Selatan, hai meuikot meuh. I Meulagoh meuh, krueng-krueng sungai meuh nan. Ya, i Aceh peue hana, Batu Bara, Nagan Raya, Ulak. Putra Alam, meuh, Meulaboh, minyeuk, Pantai Dayok, gah, i Lhokseumawe, walaupun icok i gob. Ka jeuet tadi pada tan. Gah tanyoe cok, gob, minyeuk tanyoe, antri minyeuk, bak tanyoe. Nyoe keuh nyoe nanggroe tanyoe. Gampông, ya, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, woe bak sot bèk pake-pake. Nyang keulhèe, pake ureueng gara-gara ureueng inong. Nyoe droeneuh nyang muda-muda, bèk sampoe neujak meulhö bak jak rupah maruhôi nyan. Ka pakat meurumpok, GAM gadang lé, na kateupeue kah? Nyang calon lôn na kateupeue. Bèk meunan, tanyoe aneuk agam nyoe beusibak agam. Laki-laki itu mesti sok jual mahal, bro. Beusok jual mahal laki-laki ndak boleh jadi pengemis cinta itu ndak boleh. Malèe agam-agam laén. Teukeudi meusti telepon tunangan, meusti. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tanyong, peue na adék dah teungoh malam? Meunoe bang, ka lheueh adék istikharah ka padum malam. Watèe deuh lumpoe adék, watèe deuh muka abang itam meunan. Man pakon neumat, akhé ka lheueh adék pike-pike, nyoe ka sép noe dua deuh tunangan abang, adék puwoe, kheun nyan krek, hana payah puwoe, cok keu adék ju. Dua manyam jok keu mak adék simayam, cok keu adék simayam. Hana masalah, abang-abang dah. Nyan meunan, walaupun lheueh maté HP, 3 minggu hana pajoh bu. Ha, meunan. Hati-hati, bèk meudawa ngon ureueng inong, meunan cit tanyoe agam. Bèk gara-gara peurumoh teukreueh su ka tameulhö ngon ka tapoh peurumoh, bèk. Kiban cit, pertahankan istrimu semasih dia mengajak, engkau mengajak dia kepada arah kebaikan. Kalau ndak bisa lagi, memutuskannya lebih baik daripada melanjutkannya. Kubah keudeh, kupeue tapeutheun kan ancô tanyoe. Bak tapeutheun jih reuloh agama teuh, bak tapeutheun jih reuloh akidah teuh, bak tapeutheun jih ulèe-ulèe susah, gara-gara hai patéh lé abah tanyoe ilawan tanyoe. Kubah. Peue lawan dawa brat that. Bèk pake-pake. Na deungö? Na deungö? Rumoh tangga pake lakoe ngon peurumoh gara-gara beulanja. Nyoe lakoe le peue geupuwoe, jiôh kon teuhing-hing. "Eh, yah sinyak lôn ka geuwoe. Sabab eungkôt surée ubé bireng teuh jih." Aci hana geupuwoe sapeue, muka-muka lagèe boh kruet. Droeneuh ureueng inong tugaih watèe geuwoe lakoe, na geupuwoe hana geupuwoe, seunyum Pepsodent nampakkan kepada mereka. Hab geuwoe lakoe, "Eh, ya Allah, ayah ka neuwoe goe." Ikheun lakoe, "Hai, pakri lé hana péng ngon lôn bloe eungkôt seuôt." "Ayah teunang, adak hana eungkôt hana peue-peue. Nyang penting ayah ka trok neuwoe." "Ma eungkôt hana masalah ilôn. Ôt neutem woe droeneuh mantong eungkôt seunang lôn ka." Pakon meunan kapeugah, lakoe deukot moh ka 3 goe minggu hana woe-woe. Droeneuh mantong cit woe-woe. Man cok uroe nyoe hana kuah paki, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah, pucok keurundong pageue teupeuleumak. Geukheun lakoe, mah sakét pruet teuh, hai ayah, kaméng kan bak-bak ipajoh hana goe sakét. Umi, droeneuh mak. Jak beuet ramé ureueng inong, jak ikot zikir ramé ureueng inong, jak ikot sulok ramé ureueng, lam neuraka pih hana dit ureueng inong dit. Watèe tapareksa pakon, karena han sanggob mita ridha suami. Nyoe lôn peugah malam nyoe. Cit beurangkasoe ureueng inong nyang saba ateueh brok akai lakoe, geubi pahala keu ureueng inong nyan lagèe pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Umi, na brok akai Fir'aun? Hana seuôt goe. Brok, dub na brok, Iblih ihoreumat. Bak saboh uroe, ikheun lé Iblih bak Fir'aun, ingat that na lôn nyan. Un, ya Iblih, oh paléh kah? Pakon kapeugah kèe paléh? Paléh-paléh kèe Iblih, kuakui Allah Tuhan, tapi paléh kah han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe keuh Tuhan. Iblih dihoreumat paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu geumita ridha Bang Un hingga Asiah jadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe icok matang kon-kon Fir'aun. Hana. Man akai teungku, bacut tahun maklum ju keudroe neuh. Bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Nyang keujeuet umi, lôn bi iéleumé lhée boh malam nyoe neupeubuet, nak seunang até lakoe, seunang até lakoe, meurumpok ridha lakoe tamong syeuruga. Yang pertama, tugas perempuan mempercantik diri secantik mungkin buat suami, hingga suami buta mata buat wanita lain. Beulagak hi. Meuseu nyang bak ureueng agam na seunang peurumoh lagak, seunang. Budak tageujok. Beulagak, teuh kamoe muwoe bak hék meu-eu droeneuh puléh hék meu. Nyoe kon teuh tawoe bak hék, teuh ta-eu droeneuh hék-hék laén trok. Peudong honda lakoe geujeungeuk u yup moh. Ingat lakoe pane buku meuan. Ôk keumong lagée sarimi maté kompor. Bajée peuet-peuet lagée kab lé asée, ya Allah ya Karim. Aci mulai singoh bék sulet sigampang awak nyoe, mulai singoh cit lagak droe nyoe dub malam nyoe lagak, kon ka hi ureueng neueu. Nyang dub nan lagak ka jeuet, geuwoe lakoe singoh poh-poh 3 duek pintoe. Com jaroe, mah com. Pasti geutanyong, seubab barokon hantom. Peue geutanyong, "Ho meujak?" "Hana ayah, man tumben lagak that." "Hana, mamak preh ayah." Oke lakoe, nyang beutôi geupeugah. Ibeudôh seumangat ureueng agam lagée kuku bima pakèk pineung nyen. Tamah bak iték ijo, bak cék phon bahtera. Ho geuwéh, seumangat ureueng agam. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun. Bék jeulamé 20 manyam bangai meugom. Tahôi ukeue iplueng u dapu, tayue rhah pingan itugom bu, tayue cruh mata sapi, tamasak mata keureubeau. Anco peunyakét abang. Ah, beucarông magun. Nyang keulhée, ureueng inong beumanja deungon suami. Tapi alhamdulillah, na geupeugah Pak Geuchik bak lôn, meunyoe ureueng inong cot matang gurée, mandum manja ngon lakoe geupeugah. Ah, hana that upatéh pih lôn. Hai mungken nyoe ban-ban meukawen, buleuen-buleuen phon meukawen. Nyan nyoe pajoh bu lam kama hidang pakèk prasmanan. Lakoe hana woe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" "Teungoh deng bak nikmat kupi." "Abang woe ju jeuet. Adék kok deuk. Nyoe pat bu ka masak, adék ka lheueh hidang, kok jeuet adék preh abang. Meunyoe abang hana woe, adék hana pajoh bu. Adék preh abang meusigoe ngon abang." Nyan meunyoe ban-ban meukawen, meunyoe reutak-reutak duek-duek yup tenda nyoe soe keuneuk preh lom. Ai dak preh lé. Meunyoe ban meukawen, eungkôt muloh panggang, peugah bak ayah, "Abang, hati-hati mamak bloe eungkôt muloh. Eungkôt muloh lé tuleueng. Enteuk abang huk, adék han ék huk abang." Nyan meunyoe ban-ban meukawen, na aneuk meudua boh, beuleuheun bang huk keumah neuh. Bék meunan, beumanja, na deungoe boh hana? Lakoe nak beurangkat keureuja jak u luar kota, berikan bahasa pesan-pesan yang indah. "Mau ke mana, Bang?" "Ada tugas abang di Banda Aceh." "Oke lah, Bang, hati-hati, Bang, ya. Doa mamak selalu bersamamu." Selesai. Nyoe kan, can that jak u Banda. Nyang beugok akai, mata seso-seso, cut inong gob, landok tulau. Nyan kan 3 minggu geujak, 2 minggu hana geuwoe-woe. Mangkiban cit mat bak jaroe. Nyan, ho meujak ayah, jak u Banda, oke. Peugah bak ayah. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas, benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak, taih bak jaroe, pok rot u yup. Gara-gara lagu nyan, ho geujak lom u dalam geutamong. Kubuet bék roh lôn lé. Nah, meunan lah kira-kira. Jadi beumanja ngon lakoe. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Woe lom bak thot. Lahé Muhammad lam kalangan jahiliyah, mereka pemabuk, mereka penjudi, mereka penzina. Nabi geupinah mabuk, judi, zina. Maka malam nyoe adak jeuet, abang-abang lôn, adoe-adoe lôn, bék tupéh droeneuh deungon namanya muskirun yang memabukkan. Deungoe lôn peuturi bacut nan turi. Bahasa kitab geukheun muskirun yang memabukkan. Inoe isingkat dengan nabza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Greensand, whisky, brandy, double white, dan martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif na dua macam. Nyang peurtama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, nyang keudua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Uroe nyoe nyang paleng parah toh sabu-sabu. Nyoe teukeudi na tameulakée bak Allah bék na, aduen lôn, adoe lôn. Apabila tanyoe tupéh sabé, candu sabé, keunong dua boh masalah. Nyang peurtama keunong peunyakét paranoid. Peue teungku paranoid? Rasa malu nyang berlebihan. Sehingga teuh ureuëng ramé malée keu ureuëng, jiwa han item meusapat lam kawan ramé. Nyang keudua, teujadi pembekuan dalam sel otak. Watée ka beku sel otak nyan hilang remote control. Watée hilang remote control, watée beungéh, adak mak item poh, adak ayah item poh, adak ngon item koh takue, ka teujadi peue gohlom. Na ureuëng poh mak di Aceh, na ureuëng poh yah di Aceh, na ureuëng poh peurumoh di Aceh, na ureuëng koh takue ngon di Aceh. Na, nyoe kheueh pembekuan sel otak nyang bermasalah. Maka itu bagi pemakai. Nyang keudua, teukeudi na tanyoe lam kawan pengedar, tanyoe lam kawan tukang bantu-bantu agen. Bang, neupiôh bang. Pakon lôn peugah meunan? Bék sampai bak tamita kaya, tanyoe itamong lam kategori pembunuh aneuk bansa. Maté tangkorak aneuk gob, pungo aneuk gob, gara-gara sabé nyang tameukat tanyoe. Tujuan nak na péng, tujuan nak kaya, tapi hana sadar lewat kaya tanyoe maté ulée aneuk gob, pungo aneuk gob, maka sama-sama peujiôh ata nyan. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Lam tafsir Khazin disebutkan, nyang geukheun judi, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tieb-tieb sesuatu nyang na taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng aduen, maén poli nyang talo push up judi. Maén ludo nyang talo ikat geulinyueng ngon karet judi. Maén ludo nyang talo tinggong judi. Maén poli nyang talo push up judi. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ié judi. Peue lom judi online uroe nyoe. Ka geukok fatwa lé MPU, slot, chip dan laén-laén. Lôn ka tuwoe matan hadih. Arti teuingat. Siapa yang bermain dadu, nyan jaroe ka imat dadu, dadu nyan judi. Item seukak, item batée judi. Nyang bermain dadu nyan seolah-olah jaroe jih iculok lam asoe bui. Keumudian lheueh imaén dadu, ijak tueng seumayang, ijak seumayang. Nyan ie seumayang nyang irahôb muka lagée darah bui. Ini hadis. Sama dengan tieb uroe tameulabô ngon najih, ngon najih, ngon najih. Maka abang lôn ka seb meurahôb nyang ka u likot. Abéh péng peuet amak top up nyoe, top up jih. Keujadian di kurir nyang ikoh takue. Kon han seb péng top up slot. Telepon ngon, ihôi ngon, hana jiôh ngon jalan Medan-Banda Aceh. Tamong bacut keunoe wie. Bak binéh parék ikoh takue ngon pakon buntu pikeran. Nyang peurtama meunoe keunong sabé jih. Nyang keudua, karena memang ka dipeuleumak lé judi. Nyang keujeuet judi nyan leumak, hana sadar, abéh péng ubena, abéh lampôh, thoh ATM, thoh dana, gara-gara judi. Nyang keulhèe, pinah lam gampông zina. Teujadi zina gara-gara pergaulan bebas. Ho na abang lôn, kalau lah ka siap meukawen, meukawen. Bék galak rayueng-rayueng aneuk gob teuh uroe. Karena uroe nyoe kiban tapeukaru aneuk gob, kiban taba-ba aneuk gob, kiban tacukéh-cukéh aneuk gob, singoh aneuk tanyoe meunan ipeulaku lé gob. Han seulamat mak bak zina. Peulom ka meusapat dua-duaan. Iblih na aneuk beunama Akwar, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuek bak kudok ureueng inong. Watèe ka meusapat dua, ureueng inong lagèe lintah keunan racôn. I ureueng agam tiang Telkom lampu maken mirah. Tiet, tiet, tiet. Duek dua-dua, peulom duek bak binéh laôt, peulom agam meuuleue bacut. "Abdek, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak?" "Nggak tahu, Bang." Kalau ombak bicah di pesisir pantai, tapi kalau adék bicah di hati abang. Ideungoe su nyan sinong nyan bulée geutiek idenden meunan. Pajan teukeujot, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Barô klik, "Abang jahat." Kupeue lam ka lheueh. Woe u rumoh meugeuklik-klik teuk, geukheun lé mak pakon nyang ka klik, pat kawoe, kuwoe meureudu. Kubuet keuh kok peugah laptop, soe peugah laptop sigam jih. Pakon jih peugah na ubeng bungong sajan ni. Kumong laptop masab sikureueng buleuen, han seulamat. Teungku, aneuk lôn sikakak na jak beuet 7 thon. Tunangan jih teungku. Na geujak beuet 13 thon. Teuma geujak cok i teungku geupeukat jak ulée glé siat bak Marjaya, jak bloe ija bajée untuk persiapan nikah. Teuma ngon teungku ijak keu hana peue-peue nyoe. Pike teungku hana alat sajan. Ija-ija krong la beuet ipo. Hah? Han patéh? Nyoe, meunyoe kon gara-gara Iblih, han mungken Walid nak Dewi. Iblih nyan hai teungku ngon teungku jih, theb mai teukat. Nyang keujeuet nyoe jameun nyoe cukôp gli teuka. Pakon lôn peugah meunan, santriwati uroe nyoe beda ngon jameun. Jameun santriwati hana meuhék-hék ngon teungku. Inoe, meuseu teungku soe Walid, Walid. Nan watée geuri Walid. Aja meuingat pih. Nyang keujeuet bahaya. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Nyang keujeuet hati-hati, ilôn watée lôn bak berita keunan, pimpinan dayah oh deungon muridnya ilôn hana pikiran, pakon Iblih. Hana bui laén, hana ituri surban keu surban jih. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Barsisa, cukup krak-krak malém, tapi terjerumus lam godaan syaitan. Nyang keujeuet hati-hati. Oleh karena demikian, jaga droe beugöt. Na deungoe apa hana? Na deungoe apa hana? Han seulamat, han seulamat. Han seulamat. Jak cok meudeh, jak cok-cok lé agam rumoh keunan pulang, jak cok ngon moto. Leubeh-leubeh lah, hana payah mita hotel. Han seulamat. Han. Walaupun bola tan cetak gon lam kiliek pasti. Nyang kiliek-kiliek, pasti, ya. Han seulamat. Hana peue peusaleh-saleh droe nyan, ngata ubé paleuet nyan rubah ubé donya. Jadi, ha, brr, ha. Ha. Lôn peugah haba keunan malée hana urusan. Ha, han seulamat. Meunyoe meunan, bék laju keunan. Nak seulamat, bék laju keunan. Ka, woe lam maksud. Nyang teurakhir saboh teuk nikmat lahé Nabi Muhammad paleng agong, Nabi neuba Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, hingga malam nyoe Islam na trok keunoe u Cot Matang. Harapan lôn bak ureuëng Cot Matang, tuha muda, peugöt agama beugöt, cinta keu Muhammad, bukan sekedar khanduri maulid, tapi bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglengkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Peugöt beuet lagée nyang kana, ureuëng inong beujeumeut jak beuet, ureuëng agam beujeumeut jak beuet, aneuk muda mandum jak beuet, nyang paleng lôn harab aneuk SMP dan SMA. Uroe nyoe lakée meuáh mak, kadang-kadang lôn teubiet seumeubeuet malah ameh. Lôn teubiet ngon Honda. Rata kidée meurumpok mandum aneuk miet maén HP. Nyoe lagée nyoe. Lewat lôn nonton awak nyang maén HP. Lewat Pak Geuchik nonton, lewat Teungku Imum nonton, lewat Abah geuwoe seumeubeuet nonton. Berarti tanpa sadar, kita hari ini sedang menonton kehancuran terhadap mereka. Na akui ataupun tidak. Kenapa ndak ada satu program untuk menyelamatkan mereka? Bék mandum lalée ngon permainan nyang hana manfaat. Sayang mak, SMA jak kula gohlom jeuet baca Quran. Sayang mak, SMP jak kula iftitah dia ndak paham. Sayang. Droeneuh sibok neukeureuja, ayah sibok keureuja, hana meurumpok pakoe aneuk. Ci jaweueb mak malam nyoe lôn tanyong, nyoe teurakhir. Seulama neumeukawen, seulama na sinyak. Na peureunah neutanyong-tanyong bak lakoe, "Ayah, tanyoe aneuk ka rayeuk-rayeuk, Ayah. Teukeudi maté tanyoe dua, aneuk tanyoe ék jeuet keu seubab tanyoe keu syeuruga atawa keu neuraka?" Ci seuôt, na peureunah neupeugah-peugah ata nyan ngon lakoe? Na? Hana. Nyang keudua, "Ayah, si abang ék ka jeuet seumayang, ék ka beutôi baca Quran. Ayah, si adék ék na beutôi seumayang, na beutôi baca Quran." Na neupeugah-peugah ata nyan ngon lakoe? Hana. Nyang na meurumpok peugah watée malam, keumpeuen takue singoh beungoh pat tacok. Nyang keujeuet han mustahil pakon aneuëk bangai uroe nyoe, pakon aneuëk bodoh uroe nyoe, nyang na lam tangkorak mak ngon yah kon didik jih keu gét. Peusit mita singoh ho kujak, ho kujak, ho kujak, ho kujak, ho kujak, pat kumita, pat kumita, pat kumita. Boleh mita péng, silahkan, tapi aneuëk neujak jok bak dayah, beujeuet keu aneuëk. Uroe nyoe hana peureulée aneuëk carông, uroe nyoe hana peureulée aneuëk jak beuet, pajan peureulée? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barô peureulée aneuëk beugét. Nyoe harapan lôn. Nyan, coba malam nyoe, ci pike sigoe. Cot Matang, kiban cara gampông nyang KK 80 sekian, aneuëk SMP, SMA, ya reutak teubiet-teubiet tanyoe, apa ada dang-dang nyan. Nyan kiban cara beujeuet keu ureuëng ukeue. Uroe nyoe malam Hameh mantong na ureuëng agam ék beuet lapan droe. Ureuëng inong na bée-bée dua boh saf. Meuseu malam Hameh nyoe lé seumeubeuet ilong. Nyan lapan droe nyan meusigoe maté keu mandum. Bék iya neumaté lôn, maté lôn gantoe lé babah. Maté lôn geujak kujue ni. Nyoe teukeudi jamaah ureuëng agam nyan ban lapan maté keu mandum, sigoe maté ju lapan droe. Lôn jak seumeubeuet Hameh ukeue, ureuëng agam teuh ék beuet lom ukeue. Nyan keuh maksud lôn, takubah uroe nyoe keu aneuëk tanyoe beuitem gantoe posisi tanyoe ukeue. Lagée mak tanyoe ngon ayah tanyoe geudidik tanyoe jameun hingga jeuet lagée nyoe. Uroe nyoe mandum sok sibok. Padahai bak lôn sabe dua na ide bak lôn. Neupeugét kanun desa, tanyoe nyang muda-muda nyoe beusayang keu adoe-adoe. Peutra kanun SMP, SMA wajéb jak beuet lheueh meugreb sampoe poh 10. Apabila lam jadwal beuet meuwét-wét, tanyoe na hak mat bak geulinyueng kah pat kabeuet. Oh, bak balée teungku, jak intat bak balée teungku jih. Oh, lôn bak abah, jak intat bak abah. Iwoe sikula singoh beungoh, iwoe beuet singoh beungoh, ijak sikula cukôp rayeuk manfaat. HP hana imaén, ijamaah lhée boh watée, udeb lam dayah, iék beuet cukôp meuakhlak. Tapi uroe nyoe apa keujadian? Nyan reutak. Mandum ngon game, apalagi iteumeung lalée ngon game FF. Nyan ulée jih keunan sinyal ulée, teuhôi droeneuh limong goe hôi hai seuôt sigoe. Nyoe bukon? Udah na FF, udah na. Wah, aku FF, FF, pak udah pun mereka. Ya, mandum. Ilôn na peunah lôn teumeung bak keudè kupi. Ipupok ulée ngon bintéh. Nyan na peudahô nyan, teukeudi beureutoh boh sampoe hai teupeue. Nyan, uroe nyoe nonton mandum, geujak bak geuchik, oi maén game, jak keu imum, oi maén game, mandum nonton. Aci boh pikeran sigoe, lagée neuseumike lam kantô keuchik kana nyoe BUMG ho taba. Nyoe dana itamong jurông teuh tapeugét. Nyoe dana itamong lueng teuh tacor. Ci pike keu cor tangkorak ureuëng siat. Lagée neutem pike keu ata jih, beumeunan neupike keu utak bansa dia. Dari Jakarta, Banda Aceh, kabupaten sampoe lam gampông, ubeuet that rapat peugét akhlak ureuëng. Mandum rapat keu eumpeuen pruet. Dub na rapat di parlemen, na peunah deungoe meusigoe parlemen DPRK mengadakan rapat untuk memperbaiki akhlak generasi Pidie Jaya. Ék syè na. Hana. Kalon keudroe generasi ureuëng bék sulet kée kalon. Meunyoe uroe nyoe hana soe peureumeun lagée kupeugah ilôn nyoe, preh 10 thon keu ukeue beuh nyang cuma meulasa nyan reutak. Preh. Nyang rumbak palang salib, bintang buleuen palang salib, nyan rayeuk-rayeuk awaknyan neupreh. Meunyoe uroe nyoe hana neudidik awaknyan bak jalan agama, tunggu tanggal mainnya. Jamaah nyang dimuliakan Allah. Nyoe pakon awak nyoe, ya, nyang duek-duek nyoe. Geutem sangat ngon gét keunoe, nyoe peuté teupeh-teupeh beuet jameun. Mungken na peunah geubeuet bak Abon Muhammad jameun. Na peunah geubeuet bak dayah laén. Nyoe keu lagée nyoe geutem duek ureuëng. Meuseu tan teupeh beuet jameun, meutoe han keunoe. Nyoe, neu-eu keu hana teuh, neu-eu keu. Cukôp brat bakée neuk miet uroe nyoe cupo. Mak, lôn na balée gampông Sithon ka. Na neuk miet beuet malam 85 droe, bée-bée 90. Sigohlom mulod lôn ék lôn ka SMA. SMA jak sikula lôn yue baca Quran. 85% gak mampu baca Quran. Lôn duek lôn klik, lôn ureuëng bateue mak, puih that teuklik lôn. Nyoe ka lôn curhat mantong. Lôn 2013 lôn sulok bak Abu Wahab Matang Peureulak, i Matang Geulumpang Dua, Bunda Keudua. Watée Rabitah maté lam sulok, ureuëng nyoe geuklik, ilôn peungieng-ngieng gob klik. Han teuklik lôn. Dub nan kreueh até. Dudoe tanyong bak Abu, kiban Abu nak teuklik, ka pura-pura klik keu Abu. Karena geuboh contoh lagée sanjo barô. Sanjo barô hai ék ié payah pancéng lé. Nyan meunan cit kana mata mantong barô. Keuneuk peugah peue teuma, tapi malam nyan teuklik lôn di rumoh. Pakon teuklik lôn, kon keu bangai jih hanjeuet ibeuet. Ingat lôn, gagal ureuëng syiek jih. Lôn lôh droe lôn. Glah 5 SD lôn jak sikula jameun, ka jeuet lôn baca Quran, ka jeuet lôn baca kitab Masa Ilai, Akhlak Tambeh, jak jok beuet keunan bak balée Teungku Sulaiman Bendeh i Pangwa. Ilôn hana duek lé Iqra, ka jeuet baca Quran. Bangai yah lôn geujak sikula glah 3 min, tapi mampu geupeurunoe Quran keu lôn. Pakon aneuëk meutuwah nyoe ka SMA hanjeuet ibeuet, ya Allah, tanda gagal orang tuanya dalam memproduk anak. Woe lom bak thon, maka geuyue meukawen, kalon diniha, agama bak mai, agama bak yah, keupeue nak jeuet keu aneuëk teuh lahé. Nam phom mi? Hai, nam phom. Beumeuhi susah neuh, lagée susah sinong hana peue pajoh cok uroe singoh kana. Nyan dub nan beususah paki aneuëk lôn hanjeuet baca Quran. Paki aneuëk lôn gohlom beutôi seumayang. Paki aneuëk lôn ipok-pok na peugawée han lewat. Nyan lagée susah lé keunan, beumeunan susah neuh keu agama. Nyang keujeuet lôn seuréng lôn peugah, hana payah pike brat-brat that bak agama ri. Hana payah jak boh teunaga brat-brat that bak agama ri. Dub yakin bak neumita raseuki, dub nan yakin jak beuet ka jeuet. Kiban yakin mita raseuki, lakée meu'ah, nyang peureute peugah-peugah kueh beungoh, poh 3 ka jaga. Na pernah tabeudôh mandum poh 3 tahajud? Hana. Nyang peureute keureuja-keureuja ba moto, beureukoh beurangkat 300 lheueh suboh, kok awai jaga teuh. Lagée dub nan yakin bak neumita raseuki, dub nan yakin ibadat ka jeuet. Bék brat-brat that ri. Ya, nyoe ka jeuet rombak aduen lôn, donya ka toe kiamat raya, neupatéh jeuet han. Ulama meuninggai aju-aju. Keuadaan nanggroe hana poh saoh, ureuëng maken bakhe maken jahé. Cikalon bak TikTok kiban bakhe ureuëng. Hanya demi gift rela ibuka aurat. Demi paus, demi singa diombar-ombarkan aurat di media. Kiban dubna joget-joget, yok-yok droe, na malée lah, hana lé. Tanda donya di akhir zaman. Kita hanya menunggu pembaiatan Imam Mahdi. Apabila Palestina sudah clear dengan Israel, langsung geubaiat Imam Mahdi. Langsung dibaiat Dajjal di pusat kota Israel. Neupreh tanggal main. Donya di ambang pintoe kiamat. Maka harapan lôn malam nyoe, mak lôn, ayah lôn, aduen, sadarilah, insafilah. Aneuk muda peugét beuet. Abah na nyang pat, gurée, neubeuet aduen meutuwah. Singoh droeneuh meukawen, pakiban neuharapkan anakku anak baik, ya Allah, sedangkan pribadiku ndak baik. Bagaimana cucuku baik, diriku ndak baik? Bagaimana aku ingin mendapatkan istri yang baik, sedangkan aku ndak baik? Istri itu amanah, anak itu amanah. Bagaimana kita menjaga amanah, kita ndak paham amanah? Maka harapan lôn malam nyoe, di ujong haba nyang terakhir, lagée Jumat neugleueng tenda nyoe, lagée Jumat neupeugét kulam nyoe, nyoe dub noe Jumat neujak beuet, alhamdulillah. Jak beuet. Hana laén konsep. Agama ka bak ujong. Lôn baca sikrek hadih keu bukti nyoe ngon kon tapeuriksa inoe. Padahai keuneuk piôh. Ka meusambong lom. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe mandum ber-KTP Islam. Tatanyong, na mandum muphom Islam? Hana. Dia Islam, salat ndak. Dia Islam, celana pendek. Dia Islam, pakaian ketat. Jika dia Islam, buka aurat. Islam tinggal nama. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Mandum rumoh na Qur'an. Tatanyong, i Cat Matang na mandum rumoh jeuet baca Qur'an? Oh, bék Cat Matang, i Pangwa pih jeuet cit. Jawab bahwa hana. Meuseu malam nyoe ubé ka trok keunoe tatéh sidroe-droe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Ci deungoe lam puasa ureuëng beuet meunasah, nyang na lagak ibeuet ka lheueh tarawéh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh, ci deungoe poh 4. Geumpa meulasah. Afala ta'qilun. Sawoe. Nyang meunan. Ad-dinu biyadil fata, tafafai. Agama bak jaroe aneuk muda. Nyang azan di meulasah, aneuk muda masa Soeharto. Teuh geuthok-thok miet, meunyoe na geuazan keudroe keu imum, meuhi keu seumangat bacut. Meuhan ka keuh di sampéng gobnyan tukang azan ju. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Suboh kon jaga teungeut sigoe teuk. As-salatu khairum minan naum. Padahal aneuk muda ramé. Kenapa dia nggak mau azan? Jawaban malu. Kenapa malu? Ndak punya ilmu. Meunyoe keu su cukôp lagak. Iduek bak poh inan ikeue lagu. Kupandang-pandang adék dari seberang. Cih. Meunan lagak, lagak tu weh. Aku datang menjemputmu, kan kujadikan gak ada lagu. Dia tunjuk mimpang nak zai, belong. Mana aku? Ah, pakon? Jawaban, ndak ada ilmu. Maka dengan ilmu, hidup jadi mulia. Dengan seni, hidup jadi indah. Maka harapan lôn, yoh mantong keuseumpatan, nyawöng gohlom bak keurongkongan, mata uroe gohlom rot barat, tubu ilallah, taubat kepada Allah. Bék lé lalé, ka seb nyang ka u likot. Aneuk muda nyang tem taubat leubeh geucintai lé Allah dibandingkan ureuëng tuha nyang han tem taubat. Pakon aneuk muda tem taubat galak Allah, masa muda masa hura-hura, masa muda masa foya-foya, tapi igunakan watée untuk ibadah, maka leubeh geucintai oleh Allah. Keusimpulan, Maulid beu-ikhlas. Bék na tahareuem, bék na peubuatan hareuem, bék lé keubah seumbahyang, bék lé lam riba, bék lé lam keumungkaran. Nyang keudua, ambil iktibar Muhammad, contoh nyang baik, maka Nabi memaafkan orang lain, tanyoe pun beujeuet keu ureuëng peumeuáh gob. Nyang keudua, Nabi mempersatu umat, mari cét mantong lewat Maulid beubersatu bék cre-bre ban adoa. Nabi pinah judi, mabök, zina, tanyoe pun demikian. Nyang teurakhir, Nabi ka wafeuet, neukeubah agama, tugas kita sama-sama menjaga Islam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi berkati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Umi, ayah, 2 jeuem.